Sappanin hinggara, suwangin hinggara, saktimin hingkraba, panin komo bhojungla, enba, kan yekpa thimbeba, murum tareba, pangguden yukna, keyung singba, sukhim yukpore, sodung gemba lumnihang, hangyambu, Bhimhang adangba, anang ingasori, chemdong pangemba thumgore najam, kekhoba imelumba khudakmi tutu Prithviraj Khewahang, panggunin yukna o teyung singba kere, yekeba yetimba tutu tumyang, tareba taremaha, akerike, Yakthung Sapsok Saplon Chungbo sukhimba, chungbo dongba tutu, Raju Adangba hangnu, sori, General Secretary Bolhang Yakthungba, akeri yekpa, Pasing Padang ha, Pasing Padang maha. Adang mahanu kere, chungbo sigang, yekpa, yaba choknu kewaba, TBU sir, Santosh Terapte adangba, Yamji Samba, Siksamba Siksamba, Sappan Sapsok, Min Kelepa, Samba Samma, Ichhapa Ichhamaha, Yamo wewe Chumbonu, Thumthumnu, kedaba Sappan Sapsok, Sathi Min Kelepa, Pamasi, Chumdengha, Naligen Thangben Mensinha, kakerike, thimbeo, kejumba kere, omechhaba, omechhamaha o. Kanu togi kon, enching nibongang, netsum tongbele, lumbeding susangbo tondung. Komo, pareba, tare do o, kere ke min loma menchu, khemu inga dati nakaro. Yemin peklabo, chumin porabo, hekele, komo ba ma panin, tangbek ma yungma boke, unchon uchingsok, yuru anu yele, chungbo dangbe dangbe tangwe, tight schedule wa ba 5 minute ya khenang thogo 10 minute ra pa ma bonglo lari me tangwe, khen pani ningwa sigang yukhung lo, inga aba ma ingko, tangbek ma yukho. Katung bagi go, anga Yakthung Sapsok Saplon Chungbo in lungmending hena, ya logen tondung khen, sutla doho, akhen, nogen tongmasang khen sutla inchai, yalike pong khen sutla do inga megotta. Chungbo ile, kondang beba, chenjong sapsakiba, thumgore lagi, ainu tongbi ligip, 40 barsha bhane ligip, togiba, asaponnu, sapakwa, mikchu, memetuang, khasem kharon merotuang, yakni sodung henanu najam ke ametiba o yamu anu chungbo sigangba kere khasem loba, khasem loma habo lungmending nogen todung kon thumgore inga alhak sigang kumuk yamu yu singba heke loa hanang inga chok penang ade aphak tang hemu kuore ba heke loa. Khenyemen ga sakon sapsingma, sakon loma panle pangda ka pa menjang no. Khenyemile ara kedumba we. Allonu ligit pangbe dogi. Pamani bara ara imo ba tukhe ka tukhe wa ba menla. Tukhe wa ile ka ani ara kenna. Theme ma service ma lasi theba, Khenyemile ka ani phok yangin chai, 90 80 ra we. 500 मात्रै थियो त्यति बेला हाम्रो तलब चाहिँ। 90 80 ra we, khemo tokang tamma bo khe, tetang chamma bo, changma bo khe, sida pariang mechingma bo khe, anang yamo, him rentang hungma bo khe. Yangin ga menla rang, sapon loma ka pane mere. Karasa, tukhe jo gumbe an Khenyemile ba, ani sapon lotumbe, khenle kude, khedai we ba, त्यसको कथा व्यथा छुट्टै छ। त्यो चाहिँ हामी कोही बेला भेट भएको बेलामा म तपाईँहरूलाई भन्नेछु है। Ko mo Yakthung, non Yakthung kere, awa ini chobile inga Yakthung ba anu, pene ba phutung ang kan mo pata ra pata, ko mo अनर्थ नलिनु होला है। Ara, phungbuna ini samin egang, cheang naksa in napsin. Cheang kemba gepin pokhe, kera ba sendo anyar mede. Karo, aro, khenle panda ha yari mewa. Wa mo chengma menu ne. Wa mo ya chengma ra yungma konte nang memba. Tadi akho yam khosung ille inga metnening chetnening cheang che gepin pokhe khen inga tadi akho chetnening. Khele panda we wa wa. Akkerike. Ara kokmo tongbe ligip pagiba asa pakwa injai. Kokmo nima, ningwa pokhe, konsa pakwa injai inga life ile inspiring sami laba, inga yakpa phangsi nilum ra wa ile saptungba, konin anden ani TV sa terapi sa lyang kokmo patra bache, konchai sami lawa, konchai 1982 re, tumdum do hena sakpe walmo khanin nusi hemo thupet pokheng wairasa, kon sami la inche kokmo ingani kabokhe. Sami la re kudaming waye khembele karangwa. Karangwa mena inche lati pu. Kon pu inche amma re kale kheda inche khangang we. Khenyemile kheda inche sama. Kedumba pokhel cha inga khen kheda inche sami la mo tondung. Kon inga nima pokhel lo. Ennu tangbe ligip tagibaro. Karangwa. Karang karang kesok tile, senggang toksong kebok tile, tangsangang thangdang kebe tile, kokmare kujong kege tile. Mokte ang yatte kheni chumin, pache sang mikin kenni sumin, pheksang ulungma i mele, nore bae patu kendang ille. Karang karang kesok tile, senggang toksong kebok tile, yakuno pa ile kusik tinang, ka ile chisok mesok suang. Memiro anga kenokiba, chereng nampuse kesoriba, lade konube kesorile, memiro inga kenokile. Ara kon pokhe anang yamo, latikang yamo sami la nima pokhe. Kon sami la ijai, sami la saksok yakpa phangsi ro thibong sikek sapa lo tongbe 1993 le thupet pokheng we, allo che kon sami la khen sapa ne mo yakki opi thai me wo khen, bero tubi karasang inga kon muni ma pokhe. Kon 93 le, ani mo wanamin hai kedang ba we, khen waname ma ra, Umara pangdekma langgekma, pangjum hemo umara langgekma gara, the ame belle, kenangba ame, hanang cha ara, kon cha sammila hemo amiga message pima lagi kon sammila sastung wae, kon sammila iga ara komo nirung, komo Lummi hangang yung, ani Yesu Sowangba, ani Pasing Padang hangang yung. Kon wanami cha khembeleng wae, allo dhaka menjipe wa, aphele dhaka angma bongbai, ara ani do, ningwa mo yungma boke, ara kon sammila yung lo. Sammila ara kidhaming wa, Kombarakpabi Sendo ro. Kombarakpabi, phoma menju teba, phaek thingge heke, panchek wa mella mana, padak keba heke, Yakthungsa allo, Kombarakpabi. Allo aniga Kombawe ayak tesang tani bhuilang sare sakmira amet lalabhang ensa chumse sakile potuba khiringba heke. Tambung yakla kejong suri torong tangsang hangem takten hangjum lakhum tori yang negoha. Dokura hukang hukti sari. Status meniba Yakthung Sowang ha tet wa kepele kocho heke himmo bai ipung bai abo kyang awa bang anito itim chobung be ang waigesang khesing nikma menchuke andan Yakthung Sowang khire lai wai. Tak thaba tak yuma sire, su thaba su yuma sire, mingma ani thaba yuma hare, nehi ningma sundele. Hai ke tama awain ke. Nehi ningma sundele, nehi ningma khesung nu phatte be ang. Lamlo mara amak tendan. Nori amak tenlo lamlo na marang. Ainba Yakthung Sowang ha immigrant abo ke ang. Hat mene ba yakchiri heke, mityu mengete, ip thokwa chanu awa, ip thokwa chanu awa, noge. Ani Yakthung Sowang ha ati ayungsang, ati awasang, tagera ningwa phumang, yuma mangile atung tangsa ametlo, tingding nain andok nenlo, tingding nain le ambok nenlo, phang sewa hena choknu inga tangba abama in khakok mo yukung sewaro nogen jadang basi.